Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun! Bugün Qırım işğaliniñ 774-nci künü. Soñki adise-vaqialarınen Zaman taqımı tanış ete. Bugün Litvaniyada Qırımtatarlarnıñ Bütündünya kongressiniñ icra komitet toplaşuvı açıldı. İştirakçiler arasında Litvaniya, Ukraina, Kanada, Romaniya, Türkiye ve Poloniya temsilcileri. Kün tertibinde Qırımda insan aqlarınıñ riayet etilmesi ve Qırım meselesine halqara cemiyetniñ celp etilüvi. Tafsilâtlıca Gülsum Halilovanıñ levhasında. Bütündünya qırımtatar kongressiniñ dörtünci icra şurası toplaşuvı Litvaniya Seyminde açıldı. Toplaşuv çerçivesinde Qırımda insanlarnıñ aqları boyunca konferentsiya keçti. Tedbir Poloniya Tış işler nazirliginiñ azırlağan Mustafa Cemilev aqqında sergisinen başlandı. Польское министерство иностранных дел решило напомнить еще раз о первом лауреате и о его борьбе за права собственного народа. И вот в рамках этого, вот такой идеи, да, и возникла эта выставка, мы ее, я над ней работал ну, несколько месяцев. Toplaşuv başlağanınen iştirakçilerni qırımtatarlarnıñ lideri Mustafa Cemilev selâmladı. Onıñ aytqanına köre, konferentsiyanıñ Litvaniya Seyminde keçirilmesi büyük şereftir, çünki bu memleket qırımtatarlarnıñ tarihınen bağlıdır. Да, здесь действительно родился основатель Крымского ханства нашей государственности Хаджи Герай. В течение многих столетий мы были очень дружественных отношениях, и никогда наши отношения не омрачались какими-либо мрачными событиями. Мы очень надеемся на здравый смысл мирового сообщества. Мир должен понимать, что вопрос уже не только в крымских татарах, не только в Украине. В опасности находится весь мир. И если дать попустительство этому агрессору, завтра может стать жертвой любая страна. Yarımadada yaşağan vatandaşlarğa qarşı yapılğan repressiyalar aqqında da söz yürsetildi. Cumhuriyet parlamentiniñ vekilleri qırımtatarlarnen bağlı raatsızlıqlarını bildirdiler. Aytqanlarına köre, Litvaniya iç bir vaqıt Qırım işğalini qabul etmeycektir. Россия после захвата Крыма в этой автономной республике постоянно нарушает права человека, особенно вызывает нашу озабоченность репрессии против национального меньшинства крымских татар, ограничение свободы слова и свободы собраний, и другие преступления. Я надеюсь, что эта международная конференция еще раз обратит внимание всемирного сообщества на массовое нарушение прав человека в оккупированном Крыме. Это на самом деле волнует нас, потому что ваша судьба – это как лакмусовая бумажка, как мир реагирует на эти проблемы, как он в состоянии с ними бороться. К сожалению, пока что эта лакмусовая бумажка показывает не очень достойные результаты, но мы не опустим руки. Mustaqil Belorusiyeniñ birinci prezidenti Stanislav Şuşkeviç qırımtatarlarğa til ve medeniyetni saqlağanları içün minnetdarlıq bildirdi. Если в советское время кто-то у нас говорил по-белорусски, это был либо член Союза писателей, либо колхозник, либо татарин, ну точнее мусульманин, мы понимали, кого называют татарами. Все они говорили на прекрасном белорусском языке и способствовали сохранению этого языка. Я различаю сейчас Россию и Кремль. Я русофил, я люблю русских. Но сейчас мы переживаем такой период, когда я кремлефоб. Konferentsiyada Türkiye, Kanada, Amerika Qoşma Ştatları, Romaniya, Poloniya, Litvaniya ve Ukraina qırımtatar dernekleriniñ 200-den ziyade delegatları iştirak etti. Для нас очень важно, что мы хотим, чтобы о проблеме Крыма узнала Европа, узнал мир. Поэтому первый шаг сделан, это Вильнюс. Через 4 месяца это будет Варшава. Я думаю, в, следующем, в следующий раз это может быть Бухарест или Вашингтон или Оттава. Те, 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 те города, где проживают крымско-татарские общины. Я обратился к э, присутствующим членам международной конференции э, с просьбой, чтобы они обратились, э, чтобы они пролоббировали в своих парламентах э, постановления или законы. свидетельствующие, признающие нас коренным народом, чтобы они э, объяснили своим парламентариям, своей исполнительной власти, э, какая э, существует э, на сегодня возможность утраты целого народа, целой нации. Ведь есть Красная книга, куда животных заносят редких, чтобы они не погибли. А мы не животные, мы народ. E, konferansiya pek yahşı, pek quvetli misafirler ve konuşmacılar konferansiyada e, iştirak eteler. E, ve bugünden bugün e, milli meselemizin Kırım'da yaşanan insan hakları bozuluvları hakkında hem Avrupa Birliği'nde hem e, diğer devletlerde e, yahşı bir ses getireceğine inanamız. Türkiye'de bizim e, te, teşkilatlarımız, derneklerimiz, vakıflarımız öz üstüne algan işler için cami kuruluvları, bala bahçesi kuruluvları ve bazı bir ev kuruluvları için işlerge e, projelerini amelge geçirmeye başladı. E, şimdiden şimdiye üç tane cami için e, hazırlıklarımızı yapamız. Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarov Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ çerçivesinde keçirilgen konferentsiyanıñ neticelerini belgiledi. Qayd etmeli ki, konferentsiya devamında Litvaniya Seyminiñ serverlerine kiberataka yapılğan edi. Мы надеемся, что из каждого выступления мы сможем взять определенное предложение, которое нами будет уже продолжаться завтра уже в форме заседания самого Совета исполнительного. И, конечно, в итоге я хотел бы, чтобы мы вышли с некоторым документом. Диаспора должна находить максимальные пути влияния на собственное правительство, чтобы они занимали более активную позицию на международном уровне с точки зрения освобождения Крыма. Есть идея здесь у э, общины, э, у Союза татар Литвы построить, э, поставить памятник Хаджи Гирею, основателю Крымского ханства, который родился в Тракае. Мы поддерживаем эту идею, более того, мы готовы ее вместе реализовывать с точки зрения финансовой поддержки. Гульсум Халилова, Асан Эминов, Заман, Мы знаем, чего можем добиться, если только... Ükümet yolbaşçısı Arseniy Yatsenük istifağa ketkeni aqqında bildirdi. Bu aqqında o aprelniñ onunda özüniñ muracaatında bildirdi. Yatsenükniñ aytqanına köre, onıñ yolbaşçılığında olğan Narodnıy front siyasiy firqası koalitsiya şekilde öz işini devam etecek. Ukrainskaya pravda neşiri bildirgenine köre, baş prokuror vazifesine Pötr Poroşenkonıñ blokundan olğan Yuriy Lutsenko tayinlenecek. Spiker Vladimir Groysman baş nazir vazifesini, birinci vitse-spiker Andrey Parubiy ise Yuqarı Radasınıñ spikeri vazifesini eda etecekler. Я прийняв рішення скласти повноваження прем'єр-міністра України. У вівторок, 12 квітня, подання буде внесено до Верховної Ради. Парламентська фракція блоку Петра Порошенка висунула на посаду глави уряду Володимира Гройсмана. Зробивши все для стабільності і спадкоємності курсу, заявляю про рішення передати обов'язки та відповідальність керівника уряду України. Від сьогодні бачу свої завдання ширше, ніж повноваження керівника уряду. Нове виборче законодавство, конституційна реформа, судова реформа, коаліційний контроль за курсом нового уряду, міжнародна підтримка України, членство України в Європейському Союзі і НАТО. Це частина моєї програми. Qırım sakini Gennadiy Afanasyevni Rusiye pasportını almağa mecbur eteler. Bu aqqında o öz video muracaatında ayttı. Gennadiy Afanasyev Rusiyede terrorizm içün 7 yılğa qadar serbestlikten marum etildi. Cuma künü Afanasyev rejissör Oleg Sentsov, faaliyetçi Aleksandr Kolçenko ve Poltavanıñ Znamya zavodınıñ sabıq müdiri Yuriy Soloşenkonı Ukraina akimiyetine teslim ete bilecekler. Olar cezanı Ukrainada keçire bileler, amma Rusiye Adliye nazirliginde qayd etkenlerine köre, soñki qararnı Rusiye federal hızmetleri alacaq. Я є громадянин України, і усякі спроби нав'язати мені російське громадянство є проти моєї волі. Bu yıl Rusiye Qırım içün para bermeycek. Bu aqqında Rusiye iqtisadiyatınıñ inkişafı boyunca nazir Aleksey. Ulekayev Aqmescitte ötkerilgen toplaşuvından soñ bildirdi. Qırımnıñ ve Aqyarnıñ federal inkişafı boyunca programma çerçivesinde para berilmesini 2017 senesine qadar ve diger yıllarğa qaldırdılar. Ulekayevniñ sözlerine köre, Qırımda keçken senesi berilgen paralardan tek 20 fayızı işletildi. Aqyarnıñ TES qurucılarına üç ay devamında aylıq berilmey. Bu aqqında qurucılarnıñ ömür arqadaşları bildirdiler. İşni Kefe, Kabardino-Balkariya ve diger qurucılıq kompaniyalar yapacaq ediler. Lâkin yaqında qurucılarnı yataqhaneden quvdılar, qurucılar tarlarda yaşamağa mecbur oldılar. İşğalci akimiyetniñ planlarına köre, Aqyarnıñ qızdıruv elektrostantsiyası eki bloktan ibaret olacaq. Birincisi 235 quvetli bloknıñ 2017 senesi sentâbr ayında, ekincisi ise 2018 senesi mart ayına qadar işke tüşürmege niyetleneler. Ну, мне уже с января месяца, и, то есть, получается, январь, февраль и март уже. Сейчас уже апрель идет. У меня февраль-март. Февраль-март. А кто еще? Скольким? Вот они все Да вот стоят все здесь. стоят, это все здесь Все сидят. стоят, кто рабочие, они все здесь стоят. Это не все. Половина. Ну, половина, которые не выдержали, они уже уехали. Видите, где люди живут? Да вижу я, это, родной. это вот по телевизору показывают этих беженцев. Это, это хуже здесь. Там просто жить невозможно. Там даже собаки плохо жить будут. Вокруг кладбище и один общий туалет. Bu afta Qırımda kene elektroenergiya söndürilüvi başlana. Qırımnıñ rus memuriyetiniñ saytında bildirgenlerine köre, tamir işler sebebinden aprelniñ 11-sinden 18-ine qadar energiyanı berilüvi sıñırlanacaq. Işıq söndürüvleriniñ cedveli Krımenergo saytında yerleştirilgen. Qırımnıñ cenübiy tarafında yerleşken Katsiveli köy sakinleri deñizge yolnı açmağa talap eteler. Medeniy evniñ territoriyasında deñizge alıp barğan yol qapalı. Qaravullarnıñ aytqanına köre, medeniy evniñ yañı saibi peyda oldı. Araba qapunıñ yanında köy sakinleri toplaşıp mitingni teşkil ettiler. Vaqiada Qırım videoblogeri Sergey Psarev bulunıp, videonı çıqardı. Endiden soñ deñizge alıp barğan yoldan keçmege yasaqtır. Territoriya qoralanğan ve anda bu kibi cedvel qoyulğan. На данный момент территория закрыта во время приема передачи с одного объекта с одного, от одного, как говорится, предприятия к другому. Deñizge daa bir yolnen keçmege mümkün, lâkin insanlarnıñ aytqanlarına köre, anda keçmesiniñ çaresi yoq. Mında ise yalı kenarına em analar kiçkene balalarnen beraber, em de saqatlar keçe edi. И сколько здесь живу, у нас постоянно это была дорога спуск. Был парк, спускались на море, купались, отдыхали в парке, играли в волейбол. Не знаю, это теперь я на море вообще не попаду. Всю жизнь. Как всегда. Раньше всегда детей водили в детский садик. Куда новый садик будут водить, будет водить людей? Детей на море, да. Все, у нас закрыто проход. Детей там, где нам предлагают ходить, там невозможно. Там опасный спуск. Kilit fevral bir künü peyda oldı. Mart ayında ise mında yerli sakinler toplaşmağa başladı. Olar yerli akimiyet organlarına muracaat etmege qararğa keldi. Atta Rusiye prezidentiniñ memuriyetine 12 şikâyet yollağanlar. Ждали мы все время, конечно, улучшения, а получаем только одно ухудшение. Никакого улучшения. У нас нету даже волейбольной площадки, у нас нету библиотеки. Мы не можем попасть к морю. Ruhsetni qabul etmeyip, insanlar politsiyağa muracaat etti. Olar ise isteksiz keldiler. Обождите, что должна сделать полиция, если не пускают жителей? Вы на меня не кричите, пожалуйста. То есть вы отказываетесь принять наш вызов? Вы пришли, если полиция не приедет, мы составляем акт, что мы к вам обратились, никого из представителей полиции не будет. İnsanlarğa yol keçitni açmaq yerine politsiya hadimleri insanlarğa tesir etmege tırıştı. Ко мне вечером позвонили представители Алупкинской полиции, то есть участковый и старший участковый, и попросили встретиться. Устно мне просили о том, чтобы собрание не проводилось, мотивируя тем, что происходят поджоги автомобильных автомашин по всему южному берегу Крыма, и боятся о том, что население будет недовольно и спровоцировано на всякие противозаконные действия. Politsiya temsilcilerini insan aqlarınıñ bozuluvı degil de, video çekimler raatsızladı. Скажите, а вот вопрос ко мне, чего я тут хожу снимаю, если я из Алупки, я сам, сам снимаю в Коцевеле. Это потому что вы меня просто не любите или потому, Нет, потому что мы вас просто знаем. Или потому что незаконно, или я что-то вру, когда показываю? Как вы? Что вы показываете то, что не всегда надо показывать. Bunen beraber politsiya hadimleri özleri insanlarnı videoğa çıqara edi. Endi ise toplaşqan insanlar qanunsız toplaşuv içün memuriy protokollarnı elde ete bileler. Roman Spiridonov, Sergey Psarev, Zaman, ATR. Keriç köpüriniñ qurbanları Keriçteki Tsementnaya Slobodka soqağınıñ sakinleriniñ şikâyetlerine köre, qurucılıq işlerden sebep yaşamasınıñ çaresi yoq. Anda er vaqıt KAMAZlar yürgeni içün er yer toz, gürültü ve kir astındadır. İnsanlarnıñ evlerini yıqacaq olalar, sakinlerni ise başqa yañı evlerge köçürmege işandıralar. Lâkin yañı evlerniñ qurucılığı da başlanmadı. Yerli sakinler olarnıñ taqdirini digerleri çezgenine endi alıştılar. Ничего не строят. Обещают дома на Нижнем Солнечном трехэтажные. Вот. Когда никто ничего не говорит, строительство еще не начато. Ничего не обещают. В интернете были такие данные, то что они сказали, что они будут нас сносить в октябре 2016 года. Но это неправда, они нас не снесут в октябре, потому что ничего еще не строят. Сюда правительство приезжало, да, какое-то там, они там что-то еще рассказывали, что будут строиться жилье. Они наобещали то, что этой осенью якобы, то есть сентябрь-октябрь месяц или до зимы, этой зимы нас должны расселить будут. Но а куда? То, что они там обещали, должны были построить на Нижней Солнечной. Вы меня, конечно, извините, молодые люди, что должно построиться за 3 месяца? Ничего. Мы хотим достойное, нормальное жилье получить. Тем более стройка, да, такого масштаба. Очень хотят, ну, просто хотят, ну, можно сказать, деньги, наверное, положить себе в карман и так расселить, Это да, отмывание как денег. попало. Qırımda yañı Keriç Aqmescit yolu çatladı. Yol yaqında bir sıra bozuluqlar ile quruldı. Misal olaraq, çaqıl yerine asfalt tübüne çamurnen taşlarnı töşediler. Bundan sebep asfalt ekinci künü çatlamağa başladı. Bundan soñ üstüne daa bir asfalt töşeldi, lâkin o da kene çatladı ve yañı teren çuqurlar peyda oldı. Вот положено новое свежее покрытие, и дорога поехала. Я понимаю, что сверху будет еще выкладываться асфальт, но уже этот слой, свежий слой, растрескался и деформировал. Целые канавы образовались на месте нового ремонта и засыпки грунта с глиной и вперемешку с камнями. Свежепроложенная дорога в том месте, где была осуществлена кладка, в том числе этой смеси глины с камнями, дорога, которую уже проложили, вот что с ней случилось. Сверху они просто заложат еще очередной слой асфальта, но дорога уже поехала. Она не выдержала буквально даже пары дней. Qırımda göl ve tıynaqlar ğayıp ola yarımadada suv qıtlığı sebebinden qurğaqlıq qayd etilgen. Suvdaq qasabasında Daçnaya rayonında er şey quruy. Anda balıq olğan ve balalar yuvunğan göller qurudılar. Bu meseleni aydınlatqan videorolikni internet qullanıcısı YouTubeqa yerleştirdi. Yarımadanıñ Rusiye memuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov Qırımğa Poloniyada yıqılğan sovet abidelerini almağa azır. Onıñ fikirince, yıqılğan abidelerge Qırımda yer tapıla bile. Bunı o, özüniñ Feysbuk saifesinde bildirdi. Aksönov kommunizm yadikârlıqlarınıñ yıqılmasından raatsızlana ve Qırımda alâ da çetel askerlerge bağışlanğan abideleri bar olmasını qayd ete. Poloniya akimiyeti keçken senesi sentâbr on yedisinde sovet generalı İvan Çernâhovskiyge bağışlanğan arbinni yıqtı. General memleketniñ şimalinde yerleşken Penenjo şeerinde 1941 senesi elâk oldı. Bu areketlerni Rusiye Tış işler nazirligi takbih etti. Bundan soñ yıqılğan büstniñ Rusiyege keçirilmesi boyunca muzakereler keçirilmegen. Eki yıl evelsi Qırımda işğalci Anayasanı qabul ettiler. 20 yıldan ziyade Qırım 1990 senesi qabul etilgen Esas qanun boyunca yaşay edi. Rusiye kelgeninen Qırım Yuqarı Şura deputatlarınıñ çoqusı istilâcığa yemin etti. Bu videokadrlar aprel 11 künü Qırım Yuqarı Şurasınıñ toplaşuvından. O zaman Qırım Yuqarı Şurası Devlet Şurasına çevirildi ve Rusiye Anayasasını qabul etti. Qırım sakinleri bir ağızdan rey berdiler, 88 deputattan 88-i işğalcige qol tuttı. Saylavlarda iştirak etkenlerniñ çoqusı ukrainalı Partiya regionov firqasınıñ sabıq deputatları oldı. Жизнь диктует нам предельно сжатые сроки. Qurultay Ruh fraktsiyası işğalci Anayasasına qol tutmadı. Она совершенно неприемлема уже с первой статьи, потому что там говорится, что Крым является частью Российской Федерации. И для крымско-татарского народа нет будущего Российской Федерации, поэтому вся наша стратегия о том, чтобы сейчас работа идет над новой Конституцией Украины, чтобы после деоккупации там была восстановлена национальная территориальная республика. İşğalci tarafından qabul etilgen Anayasasında qırımtatar ve ukrain tilleri rus tilinen beraber musaviydir. Lâkin amelde qırımtatar dersleri qısqartıla, yekâne ukrain gimnaziyası ise qapatıla. Böyle etip, Rusiye Anayasası özüniñ söz serbestligini köstere. Anayasağa köre, toplaşuv, miting, demonstratsiya ve çeşit narazılıq aktsiyalarınıñ keçirilmesi yasaq etilmey. Lâkin kene de ayatta er şey bam-başqa. Qırımnıñ ukrain prokuraturasında işandırğanlarına köre, er bir hain cezalanacaq. 76 народных депутатов безпосередньо приймали участь. Вказаним особам пред'явлено підозру по вчиненню злочину щодо державної зради. Крім депутатів Верховної Ради Криму, таке ж аналогічне рішення проголосували депутати Севастопольської міської ради. На час анексії Криму штатом було 77 депутатів. До кримінальної відповідальності при оголошено підозру і оголошено їх розшук притягується 57 депутатів міської ради Севастополя. Al-azırda eki hain endi yaqalandı. Bu Aqyar deputatı Vladimir Galiçiy ve Qırım parlamentiniñ sabıq deputatı Vasiliy Ganış. Soñkisi sanki mart on altısında ötkerilgen referendumğa qol tutmadı. Lâkin buña baqmadan, o Rusiye rejiminen işbirlik tutıp, olarnıñ Anayasasına qol tuttı. Elvina Seitbullayeva, Natalka Kalinko, Edem Settarov ve İslâm Pinka. Zaman, ATR. Nikolayevden Qırımda bir gemi bile yollanılmadı. Bunı Nikolayev deñiz limanınıñ matbuat hızmetiniñ reisi Alina Korotiç bildirdi. Onıñ aytqanına köre, Nikolayev deñiz limanından qurucılıq malzemeleri taşılmay ve bu sene andan Qırımğa bir de bir reys becerilmedi. Aprel 6 künü İnsan aqları boyunca Avropa mahkemesiniñ sabıq temsilcisi Boris Babiy Nikolay gemilerini işğal etilgen Qırımğa Keriç köpüriniñ qurucılığı içün malzemeler taşığanını bildirdi. İnfrastruktura nazirligi bu malümatnı red etti. Сегодня судна прямо выходят с Южного, с Херсону, с Миколаева и прямо йдуть в Керч. Просто змінюють документи підходу, виключають маячки на певний час. Усі про це знають і нікого це абсолютно не турбує. Чому це вкрай погано? Ну, навіть поза питанням взагалі перевезення товарів в Крим, яке відбувається. У нас ці судна завозять в Крим матеріали для будівлі Кримського мосту з України. У нас ці судна заводять на заводи Фірташа руду. З українських, скажімо так, копалин, і лише завдяки такому прямому сполученню ще працюють заводи Армянську та Красноперекопську. Bu noqtada programmanı yekünleymiz. Sizge hayırlı aqşamlar tileymiz. Sağlıqnen qalıñız.